Napalabas. Nakita nila Grimas ti siserak ni Gringo iti siled dahi di Don Esteban ket sinitar na. Nakapungtot ni Gringo iti daytang inaramid nila Grimas. Nasiputan met ni Idita ti inaramid daytoy ket kinunana nga awan karbengan nila Grimas amang sitar kini Gringo. Gaputan niya ti karbengan ni Marisol iti Villa kastamot ti karbengan ni Gringo. Kalaat ang nagkapsot nila Grimas ket nagbakwar. Napanagnagan ni Idita nga ginawan daytoy abunga ti panangramos ken kuana ni Burton a bandido. Imbaga nila Grimas ken ni Marisol ti kasasad na. Naamuan ni Luciano ti kasasad nila Grimas ket imbaga na kini Burton. Naragsakan ni Burton ket kinunana nga asawaan na nila Grimas. Itagagayem at tuyin tituloy ti nobela tayo ana Pauluan. El Oro con Sangre. No saan nagtrabaho ni Sika? Saan nga rod namangan ni Sika iti agmalam? Anya, maaramid mo ti kasta kanya. Porke saan na maaramid ni Siak? Kat ni Siak ti amo ni Sika? Aglablabos kan. Agtignayan ni Sika idita! Tsak makapagdapal. Tutupan ko! Apay na nagsakit ti kikita ni Sika? Pues! Numasadutan ni Sika na gobra! Pumanawan ni Sika itamot lang! Agtrabaho akon, senyorita. At tula altong paganak. At tumat lang. Awan pa nang ipagarot dagiti bandidaw nga datayo ita dito ranchaw. Uwan meron. Kampantida manong Luciano. Talaga asadot da. Awan aramidin da. Pagno day ta. Nabayagan na kasta. Ngam, jak maawatan ni Senyorita Marisol. Ta awan mo ti panangsitar na kadakwada. Amang ano din namat amwa kasta ti aramidin da. Ibagbagak. Ngam talagan sa saan amamati kanya. Awan mabalin tayo no kasta. Agpulun tumat la dagita bandidaw. Aganos tayo pa lang agpaliw dito'y mabitlaan. Mapanak man na nagpaliw iti asidag ti kasa kapag nanaidan dagiti bandidaw. Hoy, Lagrimas! Agtrabaho ka ba't na? Pangaasim manang Idita. Mawatan na kumamot. Uray trabaho wag tumat amin at trabaho dito Villa. Inton sumaya at tiriknak. Talagan sa matitirik nana. Mabwisitak iti kaado ti trabaho. Oh, apay na nakamisot ni Sika Idita? Awan. Saan ko na pagtrabahuan nila Grimas ita? Iso na sikapay lang ti agobra iti amin na maobra dito Villa. Wanmat, aramidak mataminan, senyorita. May bin! Soron ko na. Talagang isakit na launay nila Grimas. Pasensya ka no umayak lamang isturbukan ka dito, Julia. Mabwisitak ngamin kinila Grimas. Ha? Di lagrimas tiga po na no apay nga imay ka ditoy. Apay? Una, tanagado pa'y lakit di nga artina. Ha? No siyak tiso. Pagan anok nga'y abiyagan ti putot ti dorsok at tulisan. Ha? Di na pa'y lakit di iparagrag tabasit pa'y. Edita. Kundi sangit-sangit. Sa di na matlakayat apairagrag, mabutang kano. Talaga asaan arumbang nga iparagrag na. Awan mo't basol di anak na. Kan maysa, agbalin a kriminal iti bukod na nga anak. Una, ngamputot ti kriminal.
Agbalintuman mo't kriminal day tiyan. Ngem saan agaputa kriminal jay ama. Kat kriminal tumeten jay anak na. Ay sus, Julia. No siya, awan day ta. Patayan ti kriminal, tapno mapukaw ang mamimpinsan. Awan ti tumanor a kapututan na, kat awan tumeten ti agpatanor pa'y iti sabalimanan a kriminal. Saan idita? Madidayta? Saan arumbang? Adula, amin. Edita saan a maiparbang ti ibagbagam. Kantap no di ka makabasol. Bayam anilaangan lagrimas a mismo ti agdesisyon. Saan ka na makibibiyang? Sa bagay. Amamukan, Edita. Di munton kasarita pa'y maipapan iti aramidan na iti anak na. Bayam nga isulaang ti agdesisyon. Tapno awan to ti pabasulan na, no tumaud to abarra irong jay anak na. Rafael, simalog da. Papananda nga ta. Dagi jay dan. Agturong iti sentro ti surutin da adalan. Agpasintro da. Surutin ta kadida. Sana. Gundaway tayo tangag sukimat iti kasa. Ganiti rancho. Sabagay. Ngam sana may parabang asumrak ta iti pagnanadan da. Mapabasol ta nagtakaw, no may ranangad na mapukaw. Saan da tanto apabasulan, ura agala ta iti magustuhan ta abanag iti pagnanadan da. Tadi dan tumut mamuan ada ta ti simrek. Gringo, sana may parabang tikayat mong aramidin ta. Rudi mo kaya? Siyak nga ruti simrek. Agbati ka dito, itagbantay ka. Amangan nuad daw may asaan tamad madlaw no duwata simrek. Sige, makamu ka. Sige, agsuki matanglaan. Puso talaga ni Gringo. Urayok langan dito eh. Magdadakkel abag na kita. Kasla ng kasagana mo't dagita ang maipanaw dito eh. Nadalimanag. Kita agmang tilinaon da ito may sabag. Adan sakit plano da pumanaw dito ya. Nakaimpake da gito'y abagay da. Kita dumang alikaman da. Kailangan no damat iduldulin da dito'y reserbang armas. Mukon. Kita no da nakadulin nga armas da dito'y talagon. Dekadakil asopot pa nakapasangkir iti diding. Amang ano ti sapsapulat tilinaon na. Kunak tumet. Armas da ito'y nakasupot iti katsa. Mga laki ni sagay sa kami ka ni Rafael. At dan armas mi. Rafael! Ha? Anya data? Ah. Palaltog? Wen. Paltugken balatin nalak di takasa. Anya? Gringaw, nangalam ka kita. Inalak iti kasa. Pupada iti bandido. Tinakaw maun. Natural ha. Awan da dita. Iso at tinakaw ko. Gringo, sana na sa atin naramid mo. Tulisan da gijay, Rafael. Tinaktakaw damot la da gitoy. Anya dahi ta nakasupaw. Daytoy. Bala da kita. No kasta. Ado tinakadulin niya armas ken bala di takasa. Ato. Reservada lakit de. Aramaten dan rumaot da. Nakabut-buteng talaga ti grupo ni Bortaon. Mausig ko itan. Ti anya, Rafael. Amangan no binutbutang mat ni Borton at tulisan ni Marisol.
Iso adi na mapapanaw dagita atulisan. Posible da ita, Rafael. Kastanga-tangag pa isaw. Ala, noan yaman ti makagapo. Adda ditan. Tila nga ramiden tayo. Kat iso ti panang patakyas tayo matla kadakwada. Sana rumbang adagidya atulisan ti agari dito eh. Tikit di ko nam. Kundi bantay da. Gamisuda matlagayan ti mangibos iti baka dito rancho. Sa dino nga ta tinapananda, ta awanda pa'y ngaginggay ta. Amangan no napandamot nagpalpaliwa. Uno, amangan no adamot napanda sinarag abalay tapno agtakaw da. At tala amin ditan. O nya, akuray tayo kadilatan ditaw. Kasayatan no agwanawan tayo kit din iti rancho. Ituloy tayo ti agpaliw, inton dandanin lumit ti init. Sige. Uray kat adamot armas tayon. Kukwam ti may samang Luciano. Kwa, sa anak asanay nga gigam iti kakastoy a klase ti paltaw. Isuro ka. Nalain ka kadimot lang nga gigam iti paltog, gringo. Amok mo to na. Sakpa iti kunayo adim makkel iti tiyendaan. Nasayat. Ngamuray no kasta, aganat ka. Katsi ka, Rafael. Kasanong mo't anaadal mo ti agigam iti paltog. Ada paltog ti kapsat ni Nanang Hulya. Nagbambantay iti rancho iti Davao. Nagipagaywanak mat iti bakay iti. Ket sinuruanak ti kapsat ni Nanang Hulya. Kasta? Imbagpayken ka. Batido ka nga tan. Saan met? Isong agpraktis tayo langan ngagpaltog. Sige. Uray ket adu ti bala nga intaray ko. Intayo nga rod iti adayaw. Ijay iti pagsanayan tayo. Wen. Agsubli tayo iti nangabatsan tayo kadag iti kabalyo tayo. Umadayo tayo dito eh. Tagsanay tayo ngagpaltog. Wala. Ipusin yon data samsangun nyo. Gusto daytan. Tapnosan kayo. Ama partek. Bitin, boss. Sarangusong namin ni Tungan Kinisambak. Di kayong matanagan. Adumet. Di ginatang tayo. Apalunin tayo. Uray. Aglemes kayo to ni Divino. Iti rancho. Timisyon tayo ita. Di pamaysa tayo. Intayo. Wait, boss. Gusto ko itan. Itagay rawan nilan. Intayo. Boss. Ay. Magagaramakon ang mangisakay kinilagrimas iti kabalyo. Intayo. Taburtong atulisan dagiti dimtang. Ayat gagara da dito eh. Senyorita Marisol! Umay kami man! Napatag! Tigagarami! Tidak nakita dito eh. Senyorita! Sana ngagpakita kadakwada. Inak ibagakan ni Senyorita Marisol. Senyorita! Senyorita Marisol! ¿Por qué lágrimas? Senyorita, ato dagiti agay ayawan ni Jiranchong. Anya? Apa na imay ni Suda? Diyak mo. Inkay sabtan nida. Damagan nyo na niya tigagara da. Talaga nakasarita ni Siak dagita na tao. Mas daaw ni Siak. Anya tigagara ni Suda di Villa? Didakla na mauray iji rancho! Tapno awanen, ti kargom. Alay konti muchacha ni lagrimas, senyorita. Anya? Masikog ka ron. Kasano na naamuan ni si Kadayta, Borton? Siyempre. Daytay kunadan. Naglapayag ti daga. Kaya't ko nga sawain ti muchacha na sikugak. Anak ko, ti sikug na. Kaya't ko nga iwanan, ti pas ngay nantung anak mi. Iso, nga laikon, iti sidong ko.
No puede! Apay alapdam ti pagimbagan ni Lagrimas. No puede! Ipas ngay ni Lagrimas ti sikog ni iso, kat aywanan ni iso di ti Villa. Saan na mapalin, Senyorita Marisol? Buloy, Boss! amo yun, taramidan niyo. Wan, boss! Kakadwa! ¿Por qué? Anya taramidan ni ba kayo? Saan na mapalin alapdam ti kayat ko, Senyorita? Ipahay ko ti kasapulan da Lagrimas, kantipas ngay nanto nga nagme. No! No puede! Kakadwa! Sirkan tayo ti Villa! At na ito nagtigagara tayo! Sige, italaw tayo ni Lagrimas. No puede! Saan nyo may talaw ni Lagrimas? Agbaligi nga ta da burton iti panggap da. Gagayem, di uliwan na denggen tituloy tinobela tayo anapauluhan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!